nk'ubu duhagurutse tugakwiza ijambo, tugakwiza ubutumwa bwiza, tugaha abantu ubuzima budashira. Nagira ndababwire ngo abenshi bokira, twogira umwete, abagore tugahaguruka twese tukavuga ngo birandaba, byoba vyiza cyane. Paulo yarandikiye abo bantu b'Ikolosayi arababwira ngo ijambo rya Kristo ribe muri twebwe rigwiriye, ririmo ubwenge bwose, mwigishanye, muhanurane, muririmba zaburi n'indirimbo n'amatazirano y'ivyamwemu, muririmbira Imana mu n'ubuntu bwayo. Kandi ijambo rigwiriye rihindira hanze amajambo nayo yagwira agahindira hanze ijambo. Muyandi majambo, reka tugire ijambo ry'Imana rigwiriye muri twebwe, hanyuma ribe mu ubwenge bwose, hanyuma tuze turigishanya, duhanurana, ubwacu dukizwe neza, ubwacu duhinduke gose, ariko duce tugenda duhindure abana, duce tugenda duhindure abatware bacu, tugice tugenda duhindure abakozi, duce tugenda duhindure ababanyi, abo dukorana, gutyo. Ijambo rya Kristo ribe muri twebwe rigwiriye, turirimbure ku murango no mwijoro. Nukuri turakizwa, mugabo Satani aranka abantu ko batunga ijambo. Nimero de telefone turayafata ku mutwe, tugafata nimero ya naka ni 68 combien tukabivuga ku mutwe, mugabo verset biblique imwe umuntu yoguhwikira ngo yivuge ugasanga ntayo umuntu afise. Reka ijambo ry'Imana turigwize muri twebwe, duce tugenda dutange ibyo dufise, amajambo yiburuka ava muri twebwe, muyaze n'umuntu yiburuka amajambo y'ubugingo, kugira umenye umugenzi mwiza. Umwanya mumarana muvana umeze gute? Turagira abagenzi ngo nabagenzi bo mu buto bwacu, ngo nabagenzi dukorana, ngo nabagenzi twahuriye kuri ibi na biriya, ariko kugira umenye umugenzi mwiza, umwanya mumarana muvuga iki? Umwanya mumarana muyaga iki? Jewe nagiye gusanga umugenzi mwiza, umwanya tumarana naho ibi minota 5 tuvana mfise inyota, ndafise umugenzi mu minota mike arafise ibyo anyagira, nanje muri iyo minota mike nawe yamambwira nkumva yayagiye abandi, yuko iyo tuvanye, iyo twabonanye yubakika. Ukagira umugenzi wubaka nawe akakubaka, nivyo biba bikwiriye. None umugenzi wo muha ibyo udafise. Navuze ngo utagira ijambo amajambo aragwira. Imana idufashe gose.